Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 2 uff Pälzisch. Jetzt probiere mer das mal e bissel heimlicher, aber ich weiß net, wie ich das mache soll. Do kann ich aber bestimmt irgenden Affe-Move wage. Okay, der Affe-Move, der hat mich's Lewe gekoscht. Aber wenigstens freuen die sich, dass do der Leichnam von mir runnergsterzt is. So wie dem seiner jetzt. Joink. Bis dann. So. Okay, das überlebt der bestimmt net. So. Jetzt gehn mer mal wieder ganz behutsam hier vor. Ich weiß nur noch net, wie ich das aastelle kann. Aber irgendwie werd's bestimmt schon. Scheiß druff. Oder? Ich krieg das doch nie und nimmer heimlich hie, wenn ich net mal de Weg kenn. Das werd doch nie und nimmer was. Do kenne mer genauso gut ach den do mache. So. Macht ihn alle! Macht ihn alle. Du zuerscht, mein Lieber. So. Wo seid ihr? Do seid ihr aber, Freunde. Ah, schää mal in die Leere, aber do dafür en Kopfschuss verteilt bei dem Ende. Und dem ach voll uff de Sack. Und zwar aufs Gesicht. Bäh. Pienz net. Okay, wo seid ihr? Durchsucht das Gebiet. Ja, do müsst ihr hochklettern, Jungs. Den treff ich net, das is so en Grafikfehler, den kann ich hier net durch die Ritze treffe. Aber den kann ich bestimmt vom Schwebebalke runnerhole. Sehr gut. Ah, do unne sin noch e paar Buwe. Hi Jungs, der is bei eich. Aber die sin zu blöd, um wegzurenne, die Knabe. Deswege hab ich die jetzt grad, glaub ich, erledigt. Okay. Der könnte noch en Weg kenne. Sicher bin ich mer do ach net. Ich weeß ja net, wo der grad rumballert, aber naja. Loss mer mal sei Fred. Okay. So kumme mer zumindest hier. Do sin die nächste Knabe. Die mach ich grad mal platt. Batsch. 30 Eliminierungen mit der MKNDI. Das hab ich jetzt ach als Trophäe in Kupfer kriegt. Okay, das war wohl die Granate, die MKNDI, wie auch immer. Ah ja, hi. Eich Panzerbuwe mag ich net so besonders. Aber eich kann mer ach gut platt mache. Okay. So komm ich jetzt hier in das Gebiet rei. Hey. Ach was. Vorbei is lang nix. Uah. Okay, die schießen von dort. Ah, do seid ihr, ihr Feiglinge. Okay. Das kriegen mer schon irgendwie geregelt. Ach was. Macht eich net die Mieh. Das kriegen mer schon hie. Zack. Na, sag sowas dann net. Schwarzseher. So, da gehn mer von dort aus. Den hab ich. Das is gut. Die Desert könnt ich ach mal kurz ausleihe. Gege so Panzerbuwe is es immer ganz gut. Do verschwend ich net allzu viel Munition. Grad mal gucke, ob ich noch mehr Desert find. Desert-Munition. Ich bezweifel's aber irgendwie, weil die Dinger doch ziemlich reihaachen. Na gut, na gut. Upsala! Sehn mer mal, was e Power mein Sprung druff hat. Nicht gerade leise. Sag das dem Kerl mit der Panzerfaust. Ich hätt's jetzt lustiger gefunde, wenn das mei Schüsse, mei Schüsse, sag ich, mei Sprünge gewese wären. Do hinne sin noch so e paar miese Kerle. Okay. Ich glaub, den hab ich. Okay, jetzt hab ich ihn auf jeden Fall. Nee, ich bin noch net erledigt. Ach wenn du gut werfe kannst, mein Lieber. Hoppla, die Schrotpistole wollt ich gar net. So, die Schrotpistole wollt ich gar net, wie gesagt. Okay, den hab ich noch mit dem Kopfschuss erledigt. So. Okay. Wo sin dann die Kerle mit der Laser visiere. Do is noch einer. Ah, do is er. Okay, loss ich mich erscht mol e bissel heile. So. Hoppala, wieder Granat. Und weiter geht's. Okay. Do is noch wieder so en Panzerknacker. Aber ach die kriegen ma hier. Bombenwerfer. Wissen er was? Mache ma's doch so. Ihr könnt ja net ausweiche. Ihr seid zu sowas ja immer zu blöd. Für sowas immer zu blöd. Okay, noch einer weniger. Okay, das kann der gnadenlos durchziehe. Die Elena hat's ach getroffe, weil die zu blöd is zum Ausweiche. So, mol e bissel in de Ranze gschosse und dann is das ach relativ schnell erledigt. Gott. Okay. Nee, die will ich gar net. So gefällt mir das. Nein! Was machst dann du, Nate? Ah, okay, do is noch einer. Do war mol einer. Und dann gehn ma doch mit dem Einsatzschild hier durch. So, do hämmer wenigstens hier noch e bissel mobile Schutz dabei. So, wo bist du? Ah, okay, ich kann mich eigentlich ach so nähern. Das is mit dem Ding net das Problem. Okay, do is noch so einer. Ich hass euch, Panzerknacker. Das is echt nervtötend mit denne Type. Uah! Hi! Das war blöd. Zack. Und zack. Und Grand Slam. So. Okay. Okay. Genau, Nate. So, wer schießt dann jetzt auf mich? Irgend so en Drecksack schießt noch auf mich. Ich hab aber grad keine Ahnung, wo der Drecksack is. Er wirft auf jeden Fall gern mit Granate. Das gefällt mir persönlich gar net. Uah. Er muss ach irgendwo in der Nähe sei. Okay, ah, do owwe. Ich sollt mol öfters noch owwe gucke, glaub ich. Scheiß Sackgsicht. So. Na alla, so wird das gemacht. Mist. Da sind Schützen. Uah! Ja. Okay, is wohl besser, als uns do niedermache zu losse. Was für schäni Musik. Oh Mann, scheiße. Das wird heftig. Ich glaub, do owwe finden ma wahrscheinlich aber bessere Möglichkeite zurückzuschieße. Elena, komm schon. Und dann sollt ma doch definitiv hochgehe. Vielleicht gibt's ja Scharfschützegewehr oder sowas. Vorsichtig da oben. Uah, die hän uns schon wieder im Visier, die Knabe. Okay, hier. Okay, jetzt hoch mit uns. Aber ganz fix. Okay. Da hat ma schon e bissel was. Boah, scheiße. Da is ma jetzt richtig im Visier. Okay. Wir machen das annerscht. So, okay. Doch Gott, wie er den auf die Schnut schlacht, dass er gleich 2 Meter weit hochgezwirbelt wird. Okay, finden ma hier noch irgendwas? Net, dass ich wüsst, okay. Dann können ma genauso gut ach hochklettern. Hallo, Buwe. So. Na also. Okay, do hat mich noch irgendeiner im Visier. Okay, jetzt sin ma doch schon näher an denne Kerle dra. Scheiße. Ich glaub, ich hab gar net so die Reichweite, ach, mit denne normale Kaliber. Rüber. Wir können jetzt nicht raus. Die Schützen erwischen uns sofort. Hey, ich glaube, da oben ist ein Schütze. Wo owwe? Ich glaab, do owwe sin mehrere Schütze, Elena. Ah, do owwe. Huch, do hab ich natürlich an de gschickteste Stell geguckt. Ganz owwe muss en Schütze sei. Okay. Gut, wie kumme mer jetzt zu dem Kerl hoch? Wahrscheinlich iwwer mehrere Umwege hier, ja. Un was? Natürlich. Okay. Do owwe hämmer Präzisionsgewehre, das is gut. Do kenne mer mit dem Ding jetzt nämlich gut arbeite. Okay. Die Dinger hän definitiv die Reichweite, die ich brauch. Okay. Glücklicherweise sin die alle dumm wie noch was. Un total ugeeignet für ihren Beruf als Scharfschütze. Okay. Hey, hör uff. Hör uff, geeignet zu sei. Hey! Verdammt, do war emol ener dabei, der wohl was kann. Scheiße. Okay, noch emol. Okay, so. Gehst mal auf die Kletz, du Scheißkerl. So. Wow, Alter! Gleich mal der ganze Turm eigsterzt. Okay. Die Bagage is jetzt ach kaputt. Okay, do sin noch e paar. Do kummen noch welle hergerannt. Um die sollt ich mich so kümmern, glaub ich. Cool. Ja, cool. Definitiv. Okay, zack. Hoppala. Das lade mer jetzt mol noch. Kümmere mer uns um die Scharfschütze hier. Sollten die Kerle hier ausschalte, so gut wie möglich. Okay, das war knapp. Das war richtig knapp grad. Okay, die Elena macht den dort zu unserer Rechte fertig, der schon relativ noh dra is. Okay. Der Letzte! Wir müssen über die Brücke. Hui, na alla. Ich guck jetzt grad mal, wie viel ich hier fürs Scharfschützegewehr noch sammle kann an Munition. Mehr als 10 krieg ich net. Na, die M4 krieg ich bestimmt noch emol. Deswege dät ich sage, wisst was? Do halte mer's doch grad so, dass ich mol das Präzisionsgewehr weil behalt. Weil von der M4 gibt's jede Menge. Okay, dann renn. Und mir kriegen das schon hie. Da sind sie. Okay, do sin se. Drecksack. Wir haben nicht viel Zeit. Wir müssen uns... Komm schon! Und weg ist sie. Genau hinter dir. Ah jo. Ja, das Ding stürzt jetzt bestimmt ei. Das war so klar. Okay. Gott! Natürlich. Warum war's nur absolut klar, dass diese scheiß Holzbaute net halten? Deswege sin Restauratore sehr, sehr wichtig, ihr liebe Leit. So. Do gehn mer do entlang. Ich kann's nur betone, wie wichtig Restaurationsarbeit is. So, hoch. Um sei Gebäude sollte ma sich definitiv kümmern. Sonst passiert so was. Oh, Mann. Ja, dann geh doch hoch, Nate. Oder kannst du nur so? Okay. Okay, das hält glücklicherweise immer so lang, bis mer die Passage hinter uns hän. Und jetzt hoch mit dir. Meine Hand! Ach Gott. Zieh mich hoch. Zieh mich hoch, zieh mich hoch. Bei dir überquere ich keine Brücke mehr. Okay. Okay. So, dann gehn mer do doch nochmol rei. Na los, hilf mir mal. Okay. Jetzt sin mer im Kloster anscheinend drin. Genau hinter dir. Gut. Wir kommen näher. Ah, geil. Zurück. Da ist Lazarevic. Aufpassen! Augen auf! Wo ist Schäfer? Ich weiß nicht. Sie halten ihn bestimmt da oben fest. Okay, das heeßt für uns natürlich mal wieder Stealth-Modus aktiviert. Also knall alles ab, was du finne kannst, so laut wie möglich, heeßt bei mir Stealth-Modus. Natürlich. Natürlich siehst du mich. Zack. Zack. Sowas mag ich dann wieder. Hoppla. So Scharfschütze-Aktione, die mag ich. Zack. Zack. Okay, der Blödmann hat sich mit seiner eigene Granat gekillt. So, sind nur noch welche? Natürlich. Zack. Was is denn das für e Arschloch do drüber? Gleich mal ausschalte. Okay. Zack. Boah, wie geil das aber gemacht is. Ach, do is noch einer. Mach's gut. 50 Eliminierungen mit Dragoon. Hab ich auch als Kupfertrophäe erhalte. Zack. Okay, damit. Hoppla, damit war's das jetzt ach. Na gut, jetzt brauch ich wieder e langi Waff. Irgende Gewehr bräucht ich jetzt wieder. Ach nee. Scheiß Panzerknacker. So. Ich weeß net, wie die Kerle offiziell heeßen. Ich nenn die einfach immer nur Panzerknacker, die Type. M4, sehr gut. Nee, das will ich net, das Ding. Behaltet sie im Blick. Alles klar. Ah, Gott. Was jetzt? Wir werden sehen. Okay. Wieder einer weniger. Kommt doch her! Und du auch noch. Und glücklicherweise verroten die sich ach mit ihrer Laserstrahler, wo se sin. Ah, dort drüber is noch einer. Okay. So, mache mer das. An. Gut, alles klar. So viel do dazu. Okay. Wo is denn der annere Typ jetzt? Aha. Den Typ hab ich jetzt schon mal erwischt. So. Wo sin die annere Knabe? Do is noch einer. Okay, net schlecht. Net schlecht. Do unne war aber noch Munition, hab ich gesehe. Okay, für die normale Knarre. Und für unser M4 gibt's hier nix. Nö. Nö. Oh oh. Nee, die wollen net. Schade. Doch, do is noch was für die M4. Sehr gut. Gibt's hier vielleicht noch e Schätzel oder irgendwas in der Art? Schätzel wär net schlecht. Ich hab schon lang keins mehr gefunne. Von irgendwas muss er ja ach lewe, der Nate. Also komm, so en, was weiß ich, en Goldzahn, irgendwas. Haut doch was raus für mich. Ich guck mich doch grad nochmal in der obere Stockwerke um. Ah, da, da, di, du, da, di, da, ba, da, ba, da, ba, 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 bam. Ach ja. Ach, wär ich doch ach nur dort, wo's so schä winterlich is, wo der Schnee liegt. Oh, wär das schä. Schwitzt mer immer noch der Arsch ab bei der widerwärtiger Temperatur von circa 30 Grad. Ja, ja, öffnen Sie das Tor, schon klar. Un ich tät sache, ich mach an derer Stell en Cut un mir sehn uns dann morje wieder bei Let's Play Uncharted 2 Among Thieves uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morje, eier Yankee.